Kolejny krok ku dominacji. Kolejny krok ku końcowi. Ten dół kopię dla ciebie. Tyle dusz do uwolnienia. Na śmierć. Zaświaty na ciebie czekają. Powracasz do ziemi. Będę cię opłakiwał. Szacunek dla umierających. Rozrzucić ich szczątki. Nie ma dla ciebie ratunku. Mgła po ciebie idzie. Grobowiec czeka. Gnijesz, ale o tym nie wiesz. Przeznaczone ci zginąć. Będziesz gnić. Nie przeklnę cię. Zakończę twój żywot. Twój koniec jest blisko. Nie będzie mowy pogrzebowej. Przygotuj epitafium. Pochowam cię. Zgiń, aby powstać ponownie. Grób jest twoim domem. Ciało, które wkrótce zagości w ziemi. Dużo ciała do ożywienia. Nawet twój gatunek dołączy do mgły. Twoja trumna będzie wielka. Twój gatunek powinien żyć długo. Przykro mi. Potrzebuję twej esencji, wielka bestio. Nie chowaj mnie z tym. Nie można zabrać tego ze sobą. Nawet mnich potrzebuje chleba i wody. Materialne dobra dla materialnego świata. Pulsuje życiem jak niegdyś wyspy. Czerwony jak serce, które ledwo bije w mej piersi. Życiowa ozdoba. Nie chcę w tym umrzeć. Zwykłe szmaty wkrótce się rozsypią. Worek, który przykryje mięso i kości. Pancerz dla kogoś, kto wkrótce umrze. Zimna jak ręka śmierci. Zimna nawet dla mnie. Aby spowolnić kroki. Rękawica do rzucenia przed królem. Trudno będzie im mnie pochować. Daję życie, gdy śmierć jest bliska. Upiorny pancerz. Dar od życzliwych duchów. Czasami martwi mogą ofiarować życie. Zostań ze mną, duchu. Jedyne ciepło, jakie odnalazłem. Do kremacji wrogów. Ogień życia płonie wewnątrz. Miecz głupca. Wtedy go zgładzę. Tyrana, który zapłaci za swe zbrodnie. A ja użyję go, by je odczynić. Pasuje do mnie idealnie. Zabrany komuś, kto już tego nie użyje. Martwi nie potrzebują pancerza, ale ja tak. Zbyt cenny, by go zakopać. Nie rozpaczajcie. Robi mi się zimno. Wreszcie. Widzę wilka.
miałem honor przed zniszczeniem. Ta kraina nigdy się nie wyleczy, ale pochowam ją odpowiednio. Zmęczony, starożytny i wpółmartwy, ale i tak po was idę. Yorricku, zobacz, czym się stałeś. Stałem się tym, czym musiałem się stać. Wpuść nas! Zdejmij łańcuchy! Nie ma mowy. Twoja ludzka postać jest ograniczona. Możesz być nieskończony. Jestem wystarczający. Nie ma nadziei. Jeszcze nie zniknęła do końca. Widzimy cię, Yorricku. Znamy twoje słabości. Tylko wam się wydaje. Dołącz do nas w wieczności. W zaświatach, gdy będziecie wolni. Jestem szczeliną między życiem i śmiercią. Cienką granicą między tchnieniem i grobem. Wszystkie rzeczy gniją. Moździerz zniszczony. Wszystko, co stoi, musi upaść. Idziemy naprzód. Upada jak wszystko inne. Tworzy swój własny grób. A pudło tam jest. Gdzieś się podział. A tak. A chcesz mieć przyjaciół? Nie, nie będziesz ich mieć. Cóż, mam całą wieczność, żeby nad tym pomyśleć. Kolejny głos w kakofonii zawodzenia. Ciało rozszarpane, ciało odrodzone. Wszyscy kończymy tak samo. Zobacz, jakie zło czynisz. To jest konieczne. Twoje szczątki będą przydatne. Kolejny gwóźdź do trumny wysp. Nie pochowam ich wszystkich. Moja armia rośnie. Tyle ciał się zmarnuje. Mój cmentarz jest pełny. A tak, pamiętam, jak brzmi śmiech. To, co robię, jest słuszne. Każda koszmarna rzecz. Mgła wije się, szukając miejsca, aby osiąść. Śmierci nie trzeba się bać. Jesteśmy martwi dłużej niż żyjemy. Jakie piekło jest gorsze od tego więzienia? Wszyscy, których znałem, nie żyją. A co słychać u ciebie? Niegdyś zwali te wyspy nieśmiertelnymi. Jednak w końcu umrą. Jakże szybko błogosławieństwo może stać się klątwą. Te wyspy, ależ straszliwie wyją. Ta deprawacja wkrótce dobiegnie końca. Zaświaty czekają,
Wyjdź im na spotkanie. Nie jestem tyranem. Te dusze działają z własnej woli. Ta mgła stała się skórą. Wyspy były niegdyś rajem. Teraz są więzieniem. Idę tam, gdzie znajdują się dusze. Ciągłe zawodzenie umęczonych dusz. Trzymam się życia ostatkiem sił. Gdyby zobaczyli to, co ja widzę, zapragnęliby śmierci. Gdyby nie woda, mgła by mnie zabrała. Zniszczony król wkrótce spotka się z ofiarami swojej klątwy. Wychodzą z ziemi i do niej powrócą. Nasz los jest gorszy od śmierci. Prowadzę te dusze ku ich kresowi, jakikolwiek ma być. Woda dla żywych, łopata dla martwych. Nasze dusze to niewielka cena za uzdrowienie tej krainy. Jestem pierwszym i ostatnim z mojego zakonu. Moja klątwa jest naszą jedyną nadzieją. Pamiętam, kiedy chowałem ich w ziemi. Tak dużo dusz, tak mało ciał. Dla większości życie jest ulotne. Dla mnie jest bagnem. Śmierć nie zawsze daje wolność. Kiedyś śmierć coś znaczyła. Opowiedz mi o zaświatach, na wypadek, gdybym do nich nie dotarł. Łzy życia, zachowajcie mnie. Sojusznicy zniszczonego króla polegną razem z nim. Nie można zbyt długo patrzeć w grób. Droga jest długa, ale dotrę do jej końca. Nie żyję nadzieją. Działam, by ją przywrócić. Wspomnienia sprawiają ból. Słyszysz? Nadchodzi koniec. Zmarli nie zapomnieli. Święty czy bluźnierca, sam już nie wiem. Wszystko przemija, z wyjątkiem mnie. Zmierzamy do grobu. Życie jest pięknym snem. Zapamiętaj me imię, ponieważ ja kiedyś zapomnę. Nie wiem, co jest po drugiej stronie, ale jest lepsze od tego, co tutaj. Martwi cię nie usłyszą. Nieważne, jak bardzo będziesz krzyczeć. Martwi mi wybaczą. Mam nadzieję. Przetrwamy. Mamy całą wieczność. Życie to tylko krótka ekshumacja. Nawet mnich musi odpocząć. Wszyscy wracamy do miejsca pochodzenia. Przerwa między obrzędami. Moja ścieżka jest kołem, moja praca nieskończona. Wycofujesz się jak tchórz! Powrócę wkrótce. Biją w dzwony, a ja odpowiadam.
Szok związany z wskrzeszeniem szybko przemija. Zaszedłem zbyt daleko, aby pozostać martwym. Nie umieramy, więc walczymy dalej. Gdy docieramy do końca, zaczynamy od nowa. Ożywiony przez łzy życia. Pewnego dnia nie przebudzę się. Ulotny odpoczynek. Daremne działanie. Czemu nie przestaniesz? Ponieważ nie mogę. Pobyt w zaświatach nie jest pewny. Trzeba na niego zasłużyć. Nasz czas jeszcze nie nadszedł. Nie będzie rekwiem. Jeszcze nie. Wyspy pamiętają. Muszę kopać. Czym jest kolejny grób? Dokonam ceremonii. Zabijaj i używaj ich postaci. Spoczywaj w należnym ci miejscu. Powróć i walcz. Horda pochłania wszystko. Nie wygłupiaj się, normalnie idź. Dołącz do mnie, bracie. Niektóre z tych twarzy znam bardzo dobrze. Powstań i wróć do tego świata. Powstają, walczą, gniją. Przebudź się, przed tobą nowe zadanie. Umrzyjcie ze mną, bracia, i bądźcie wolni. Kroczcie ponownie. Dziękuję ci za twe usługi. Witaj ponownie. Nie zostaniesz tu na długo. Dobrze cię widzieć. Sojusznicy z głębi ziemi. Witajcie, przyjaciele. A, tak, pamiętam cię. Nie dołączysz do nich? Przeklęci opierają się losowi. Ruiny wysp powstają, by cię ukarać. To się nigdy nie kończy. Aby zniszczyć klątwę, korzystam z niej. Nabierz kształtu. Wieczny krąg. To ciebie szukają. Sięgają po ciebie. Patrz, jak się wiją. Przeklęty znak! Klątwa rzucona na ziemię! Bluźnierczy sakrament! Bezcześci przy dotyku! Poczuj jego zew! Pochłania cię! Świetnie się nadasz na mój płaszcz. Dla ciebie nie będę kopał zbyt głęboko. Twoje zwłoki przeciw moim. Niech wygra najlepszy. Ci, których poganiasz, wkrótce powstaną przeciw tobie. Posiadamy wspólny cel. Na tym koniec podobieństwa. Ciesz się tym stanem, póki możesz, bo wkrótce dobiegnie końca. Znam was i ciągle was widzę.
Pewnego dnia przyjdziecie po mnie. Oby wkrótce. Nie, Lucjanie. Nie widziałem twojej żony. Przypominasz mi, że świat czasem jest dobry i bardzo naiwny. Walczę, aby uwolnić też ciebie, chociaż wystarczyłaby siekiera. Moja armia wkrótce zapuka do twoich bram, upiorze. Żal mi ciebie. Czy mam zakończyć twoje cierpienie? Działasz na próżno. Świat musi mieć możliwość śmierci. Pragniesz nieśmiertelności. Chętnie oddam ci swoją. Te dusze nie należą do ciebie. Mam bardzo dużo czasu. Pokaż mi coś innego. Twój grób będzie mały, łatwy do wykopania. Ponoć niegdyś byłem w twoim wieku. Nie pamiętam tego. Zniosłem więcej bólu, niż słowa mogą sprawić. Nie można mnie już urazić. Cieszę się tylko, że mam towarzystwo. A tak, pamiętam, jak mówiłem puste słowa. Ujrzyjcie koszmar z wysp! Ruszaj, bierz co zdołasz. Ujrzyj panią, idzie po ciebie. Aby opóźnić koniec. Za życie. Wciąż oddycham. Jesteśmy silniejsi. Osiądziemy wszystko. Czujesz to? Rosnę w siłę. Pożeramy, rośniemy. Nie opieraj się! Wszyscy dołączą! Mgła pochłonie wszystko! Pożeramy, staje się częścią nas. Nie jesteśmy spaczeniem. Jesteśmy siłą. Więcej, więcej dla czarnej paszczy mgły.